Pnawn da, a chroeso i'r gwasanaeth. O ran y coeddiadau ar gyfer wythnos nesaf, nos fori, fel yr arfer, mae'n gwrdd-gweddi yma yn yr caffi a fydd ar gael ar Zoom hefyd. Bore dydd Mawrth ym 9:10, mae'r pwyllgor elusen yn cyfarfod yn Coffi Lab. Dydd Mercher, mae yna dîm o'r eglwys yn mynd lawr i Tabernacle ar gyfer sesiwn gyda'r ganolfan glid. Ac yna Sul nesaf, y 26 o Hydref, fydd yr Oedfa o dan arweiniad Eleri Joyce Cynarfon. Yn ôl yr arfer am 10 yn y ganolfan, yma am 3, ac am 4 mae Angor Grangetown yn cyfarfod. Dyna'r coeddiadau am wythnos yma. Diolch yn fawr I ti, John, am cyhoeddiadau. Dau beth i'w ychwanegu. Gawson ni sesiwn llanast bore yma. Rhyw bach o blant wedi dod, oedd hi'n hyfryd cael eu cwmni nhw. Ac yr ail beth ydy, dwi eisiau diolch I bawb oedd ynglyn â srefnu a pharatoi llanast. Diolch iddyn nhw am eu holl waith, yn gosod y cwbl at ei gilydd. Ac yna, prosiect newydd gan Ebebser ydy diwedd mis Tachwedd yn bod ni'n cychwyn cylch ti a fi o dan arweiniad Rachel Jones. Da ni wedi cael yr enw eto, ond da ni'n galw fo yn cylch ti a fi oherwydd yr angen I ni gyrraedd teuluoedd newydd a phlant newydd. A hwn yn wasanaeth i'r gymuned Gymraeg yma yn yr eglwys newydd a thu hwnt, I rieni, neu ofalwyr, neu tycys a mamgys, fel ydych chi'n dweud ffordd yma, neinia teidia, allu dod am ryw awran I gymdeithasu hefo pobl eraill yn yr un sefyllfa. A gai ofyn I chi weddio dros y ddau brosiect, oherwydd y bod ni fel eglwys yn ymestyn allan gan anelyn arbennig at deuluoedd ifanc yn yr ardal yma. Da ni'n teimlo bod ganddo ni rhywbeth mawr i'w gynnig iddyn nhw, a da ni'n gwybod bod Duw yn eu caru nhw ac am gael eu cwmni nhw ymhlith I bobl. Felly fydda eich gweddiau chi yn cael ei gwerthfawrogi hefo'r ddau brosiect ardderchog yna. Rwan, mae'n gyfnod y diolchgarwch, yn dydi? Wedyn, yn ychydig o naws diolchgarwch yn y gwasanaeth pnawn yma, mi oedd ganddo ni fwrdd o fwydydd oedd wedi cael ei cyfrannu bore yma tuag at gwaith enfysgobaeth a chynorthwyo digartref ac ymgeiswyr lloches yma yng Caerdydd. A diolch I bawb sydd wedi cyfrannu. Mae'r Methodistiaid wedi darparu tuarlwyaist fwrdd gerf ymron. Maen nhw wedi gwneud hynny. A i'r un bwriad dwi'n siŵr sef I rannu yn hadnoddau hefo'r rhai hynny sydd mewn angen. Ac felly dwi'n darllen Salm rhif 8, yr 8fed Salm. O arglwydd ein I o'r, mor ardderchog yw denw ar yr holl ddeiar. Gosodais dogoniant uwch y nefoedd, codais damddiffyn rhag delynion o enau babanod a phlant signo, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychwyf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd y lloer a'r ser a roddaist yn ei lle, beth yw meidrolyn I ti ei gofio, a'r teulu dynol I ti ofalu amdano. Eto, gwneithos def ychydig islaw Duw, a'i goroni a gogoniant ac anrhydedd. Rhoes iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed, defaid a cychen I gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd, adar y nefoedd a ffysgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd. O arglwydd ein I o'r, mor ardderchog yw denw ar yr holl ddeiar. Dewch I ni gydweddio.
Dad Nefol, da ni diolch i ti am gyfle arall i ddod i dyfoliannu di gyda'n gilydd. A dyna wna'r salmydd yn ei eiriau, yn hannog ni dy gynabod di fel y criwr hael, sydd yn trysori dynoliaeth drwy roi cyfrifoldeb iddo i edrych ar ôl yr hyn oll a griais ti yn dyddaioni. Ac yn y salm, da ni'n gweld dy fawredd di-derfyn a'r cwestiwn, beth yw dyn i ti i'w gofio amdano? Beth yw dyn i ti i'w gofio amdano? A mab dyn i ti ymweled ag ef. Dyfo ti y Duw grymus a chariadus a thragwyddol yn ymwneud â ni lwch y llawr, yn ymwneud â ni feidrolion dros dro. Ond yn y cwestiwn, mae yna ateb, mae Duw i ti sydd yn malio, yn gofalu, yn cynnal a chadw dy holl greadigaeth enfawr, gan gynnwys dynoliaeth ei hun. Ac fel boda creedig, da ni'n dy ganmol di y prynhawn yma, y criwr rhyfeddol, yr cynhaliwr hael, yr achubydd yn danwyl fab yr arglwydd Iesu. A boed i ni wrth i ni ganu emyn a gwrando ar air yr ysgrythyr a myfyrio ar y gair hwnnw a gweddio, gael yn llenwi a diolchgarwch y sul hwn, oherwydd ar dy drigareddau di yr ydym oll yn byw. A da ni dod at yn gilydd i lawenhau ac i ddweud, mae da yw Duw. Yn enw Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu yr emyn cyntaf, ac ar ôl yr emyn, mi fydd Jill yn dod ymlaen i ddarllen. Am gael cynheuaf yn ei bryd yr chafwn foliant byw, fe gyfoethogwyd meysydd byd gan fendith afon Duw a'r geiriau sydd yn dilyn.
Tymor i bob peth. Y mae tymor i bob peth, ac amser i bob gorchwil dan y neb. Amser i eni, ac amser i farw. Amser i blannu, ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Amser i ladd, ac amser i achau. Amser i dynnu i lawr, ac amser i adeiladu. Amser i wylo, ac amser i chwerthin. Amser i alaru, ac amser i ddawnsio. Amser i daflu cerrig, ac amser i'w casglu. Amser i godbleidio, ac amser i ymatal. Amser i geisio, ac amser i golli. Amser i gadw, ac amser i daflu ymaith. Amser i rwygo, ac amser i drwsio. Amser i dewi, ac amser i siarad. Amser i garu, ac amser i gasau. Amser i ryfel, ac amser i heddwch. Pa elw a gaiff y gweithiwr wrth slafurio? Gwelais y dasg a roddodd Duw i bobl i'w chyflawni. Gwnaeth popeth yn hyfryd yn ei amser, a hefyd roddodd ragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Eto, ni all neb ddirnad yr hyn am wnaeth Duw o'r dechrau i'r diwedd. Yr oedd yn gwybod nad oes dim yn well i bobl mewn bywyd na bod yn llawen a gwneud da. A gwn mae rhodd Duw yw fod pob un yn bwyta ac yn yfed ac yn cael mwynhad o'i holl lafur. Rwyf yn gwybod hefyd fod y cyfan am nad yw yn aros byth. Ni elli ychwanegu ato na thynnu oddi wrtho. Gweithreda Duw fel hyn mwyn i bobl ei barchu. Y mae'r hyn sy'n bod wedi bod eisoes, a'r hyn sydd i ddod hefyd wedi bod eisoes, ac mae Duw yn chwilio am yr hyn a ddiflannodd. Diolch i Jill am y darlleniad, a mi ddwn ni yn ôl at ran o'r darlleniad yn y munud i gnoi cil drosto fo. Ond yn y cyfamser, dewch i ni blygu pen ger bron yr arglwydd a throi ato fo mewn gweddi. Arglwydd ein ior ni, mor ardderchog i'w denw ar yr holl ddeiar. Ac wrth i ni daddoli fel cynulleidfa, da ni am dorseddu di yn frenin ar y cwbl. Dy gynabod di yn frenin ar y bydysawd enfawr a rhyfeddol hwn, ar y dirgelion i gyd. Dorseddu di yn frenin dros y byd natur ar y ddeiar hon. Dorseddu di yn frenin ar orsedd dynoliaeth sydd yn llawn cyfiawnder a gras a hilioni. Tywys ni drwy'r ysbryd glân i fyfyrio arna ti, a pan mae meddyliau ni'n crwydro yma thraw hyd yn oed mewn gweddi, boed i'r ysbryd yn tynnu ni nôl ata ti, y Duw rhyfeddol, y Duw perffaith, y Duw sydd â dirgelion mawr yn perthyn iddo, y Duw holl bresennol. Da ni'n cael traffarth yn aml arglwydd i dyddirnad di fel ysbryd. Ysbryd yw Duw. Ac i rhaid i'r rhai a'i addolan tef ei addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd.
Eto'n dair yn y Beibl, mi wyt ti wedi datguddio dy hun yn eglur a dal yn ôl y ffaith bod na ddirgelion yno ti. Fe welwn yr eglurdeb hwnnw yn danwyl fab yr arglwydd Iesu Grist, lle rwy ti yn dod yn gig a gwaed, lle da ni'n gweld y wyneb yn wyneb yr Iesu, lle da ni'n clywed y lais yn llais yr Iesu, lle da ni'n gweld ymddygiad yr Iesu mewn byd o bobl, mewn cig a gwaed, yn brwydro fel da ni yn brwydro gyda anawstera a phroblemau bywyd, a'n gwendid a'n amherffeithrwydd ni yn hunan. Ynddo ef, y mae dy stamp a dy sylwedd di yn dod yn glir. Ac yn hymor y diolchgarwch, da ni am fynegu yn diffiant i ti am fywyd. Am ryfeddod bywyd o ddydd i ddydd o'n geni hyd farwolaeth. Dy fod ti yn hael. Dy fod ti wedi creu y byd hwn sydd yn llawn rhyfeddodau. Yn bod ni'n cael mwy na digon ar gyfer yn bywyd o ddydd i ddydd, yn fwyd, yn ddiod, yn ddillad, yn gysgod, yn deulu ac yn ffrindiau. Rhoddion ydy'r rhain drwy dy heilioni di fel cynhaliwr mawr. Ti sydd yn cynnal ni. A da ni yn yn addoliad am fynegu hynny, yn diolch am hynny yn y gwasanaeth hwn. A gwersfawrogi'r holl gyfoeth da ni'n gael, oherwydd mae ti yw y Duw heilionus a charedig a meddylgar. Ac yn goron ar y cwbl ac yn gynwysedig yn y cwbl, mae danwyl fab yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am Iesu. A da ni am wersfawrogi'r hyn mae o wedi i'w wneud trosom drwy i fywyd a i farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad. Am bod ni'n diolch o galon i ti am yr iachawdwriaeth da ni'n gael trwyddo fo. Gwna ni'n bobl werthfawrogol, oherwydd da ni'n gwybod am y natur ni yn hunan, y modd da ni'n gallu bod yn gwynfanllyd ac yn ddi-ddiolch, yn edrych ar y tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, yn barod yn barn ynglyn â phobl sydd o'n cwmpas ni, ac yn barn da ni'n gallu bod yn ddifriol o bobl eraill. Boed i'r ysbryd yn tywys ni i fod yn rhaglon, i fod yn ddiddig yno ti, ac i fod yn wersfawrogol o hyn a gawn drwy gymdogion, drwy deulu, drwy gymar, drwy y gymuned a thrwy genedl. Fel yn bod ni'n llonach o ddydd i ddydd, fel yn bod ni'n llawnach o ddiolchgarwch yn ddeunyddiol. Da ni diolch i ti am y cadoediad sydd wedi dod i Gaza. Da ni wedi bod yn gweddio am 2 flynedd a mwy y bysa ni yn gweld diwedd ar y gwrthdaro yn y fan honno. Fe wyddom mai bregus ydy'r sefyllfa. Fe wyddom am aniddigrwydd yr arweinyddion o'r 2 garfan. Ond diolch i ti fod yr ymladd mawr a'r dinistrio y ciaidd wedi cael ei atal ar hyn o bryd. Ac fe weddiwn y byddi di drwy dysbryd yn rhoi doethineb i'r arweinyddion gwleidyddol sydd yn y gwahanol garfanau i gadw'r cadoediad i fynd mwyn iddo fod yn parhaol. Atal y twall gwaed, atal y casineb, atal y diystyru, a gorsedda harmoni, tangnefedd, brawdgarwch rhwng Israel a Hamas a Llywodraeth Israel ac arweinyddion y Palesteiniad, fel bod twall gwaed gwirion yn cael ei atal i'r dyfodol. Ac wrth i ni feddwl am y gwleidyddion, da ni yn cyflwyno y sefyllfa wleidyddol sydd yn datblygu yn byd eang,
yma yng ngwledydd Prydain ac yma yng Nghymru. A'r twf yn yr asgell dde sydd yn dychryn rhai ohona ni oherwydd fod yna elfennau tywyll anynol yn perthyn i agwedda sydd yn codi. Lle mae casineb yn cael ei hyrwyddo tuag at bobl wahanol i ni yn hunan. Lle mae atgasedd yn cael ei fynegu tuag at genhedloedd newydd. A ryw honiad fod yna y fath beth a Prydain byr yn gallu bodoli, sydd yn gelwydd mawr gan arweinyddion. Felly, tywys ni mewn doethineb ac mewn cyfiawnder fel cymunedau ym Mhrydain. Fel bod dewyllus di yn cael ei wneud yn gyffredinol yn plith ni, a bod y rhai hynny sydd yn hyrwyddo pethau croes i dewyllus di yn cael ei hatal. Atal ni rhag syrthio i gilfach casineb a hiliaeth a ffasgiaeth. Fe weddiwn dros yn gilydd, dros yn ffrindiau a'n cyd aelodau, dros yr oedrannus, dros y cleifion, dros y digalon, dros y teuluoedd sydd yn magu plant mewn dyddiau anodd, dros bobl ifanc sydd yn cael ei drysu gan yr holl ddylanwadau sydd arnyn nhw, a dros blant sydd yn fregus am amrywiol resyma. Bydd gyda hwy a dyrod y fendith arnynt, oherwydd y gyfynwn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni'n croesawu Nefil Evans hefyd ata ni. Hyfryd cael eich cwmni chi y prynhawn ma, Nefil. Gobeithio gewch chi fendith wrth i ni addoli. Yr emyn nesaf ydy'r emyn ardderchog yma. Pob peth ymhell ag agos sy'n dangos Duw i'r byd. Ei enw sydd yn aros ar waith ei law i gyd. Dewch i ni ganu yr ail emyn.
Rwan, dwi wedi sylweddoli bod y cloc yna'n ar y 10, oce? Rhag ofn chi feddwl bod fi ddim wedi sylwi. Oce? Mae gen i watch yma ma'n dweud faint o gloch di. Heddiw, da ni'n mynd am y trydydd tro i lyfr heriol y Pregethwr gyda'n gilydd. A dwi eisiau'ch gwahodd chi ddod i'r llyfr. Da ni'n mynd i'r trydydd benod ac i'r darn llawer fwy cyfarwydd i ni ddarllenwyd gan Jill. Wrth i ni ganu'r emyn gan Elfed, o'n i'n meddwl, chi bod llyfr Genesis ar ddiwedd bob dydd, mae o'n deud, a dwedodd Duw, mae da oedd. A mae Elfed ar ddiwedd yr gitsgan yn fanna'n deud, cans da yw Duw, da yw yr un a wnaeth y greadigaeth sy'n yn dda. Dwi'n siŵr bod Elfed oedd yn gyfarwydd iawn a'i Feibil. Ac yn cyn aelod, wrth gwrs, yn Ebebser Caerdydd yn ystod y 2 ganrif sydd wedi mynd heibio, yn meddwl am hynny, am Dduw fel crewr. Fyddai'n dod â hwnnw i mewn i'n sylwada ar Pregethwyr penod 3. Rwan, mae'r darn penodol yma wedi cael lot o sylw. Weithiau mae o'n sylw Cristnogol, weithiau mae o'n sylw seciwlar hefyd. Oherwydd fod y darn yn cyfleu rhywbeth i bobl, y mae amser i bopeth. Mae rhai ohonoch chi yn ddigon eiddfed i gofio Turn, Turn, Turn gan Pete Seeger. Yn canu fersiwn o Pregethwyr 3, yr adnodau cynta. Wedyn fe recordiodd y band rock Americanaidd The Birds. Fersiwn ohoni oedd yn boblogaidd iawn yn y 60au. Rhai ohono ni rhy ifanc i hyn, wrth gwrs. Falle bod pawb ohono ni yn rhy ifanc. Gan wrthwynebu bolisi America yn Vietnam yn y dyddiannau, yn y 60au. A yn amserol iawn, ynde, pan arwyddwyd cytundeb heddwch rhwng Israel a Phalestina ym 1993, gorffennodd prif weinidog Israel, Yitzhak Rabin, ei araith drwy ddyfynnu o'r geiriau hyn. Amserol yr wythnos yma, de. Amser i garu, amser i gasau, amser i ryfel, ac amser i heddwch. Ac fi ychwanegodd, mae'r amser i heddwch wedi dod. A gobeithio fod Llywodraeth Israel a phrif weinidog Israel yn dweud yr un fath am y tymor ac am y cyfnod nesaf hwn. Ac wrth gwrs, fedran ni ddim anghofio clasur Mary Hopkins, fersiwn Gymraeg hyfryd o'r gan Saesneg. Y mae rhyw dymor tro, ac mae awr i bob pwrpas dan y nefoedd. Rhyw awr i fod ac awr i fynd, a da chi'n clywed llais melodau Mary Hopkins yn canu y geiriau hynny. Ffurf barddonol sydd i'r testun gwreiddiol Hebraeg yn y fan yma. A mae hwn bob amser yn helpu ni i ddadansoddi darlleniadau o'r Hen Testament yn arbennig, lle mae o'n cael ei gyflwyno yn y gwreiddiol fel Hebraeg ac fel Cymru o bob cenedl. A mae yna feirdd yn plith ni, da ni'n ymwybodol o farddoniaeth. Mae'r barddoniaeth yma, wrth gwrs, yn llyfr y Ngair Duw. Ond da ni'n gorfod i drino'n wahanol i lyfrau hanesyddol ac i ddarnau proffwydol o'r Hen Testament a gwersi ffeithiol yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r gerdd yn dechrau drwy'n atgoffa ni fod bywyd yn cynnwys popeth sy'n digwydd o'r cryd i'r bedd. Fel hyn mae Duw wedi trefnu bywyd dynol, fe ddaw cyfnodau pryd y bydd y pethau yma yn digwydd, ond da ni ddim yn gwybod pa bryd, a Paulineb wedi ceisio gwybod pryd y mae pethau yma yn digwydd. Mae llythyr Iago'n sôn am yr un math o beth, Iago penod 4. Clywch yn awr chwi sy'n deud, heddiw neu yfori byddwn yn mynd i'r ddinas a'r ddinas ac fe dreiliwn flwyddyn yno yn marchnatag yn gwneud arian.
Nid oes gan rai fel chwi ddim syniad sut y bydd hi arnoch fori. Nid ydych ond tarth sy'n cael ei weld am ychydig ac yna'n diflannu. Dylech ddweud yn hytrach, os yr arglwydd a'i mynd, byddwn yn fyw ac fewnawn hyn a'r llall. Ond yn lle hynny, yn ffrostio'r ydych yn eich honiadau balch. Y mae pob ymffrost o'r fath yn ddrwg, ac felly pechod yw i rywun beidio a gwneud y daioni, y mae'n gwybod y dylai ei wneud. A Iagon gwneud y pwynt, da ni'n mi gymryd bywyd yn ganiataol a'n hamserau yn ganiataol. Da ni'n dweud arglwydd, os wyt ti'n mynnu bod hyn yn digwydd, mi fydd o'n digwydd. Ac os wyt ti'n mynnu bod hyn yn mynd i ddod i'n rhannu, bydd aw tymor pryd y bydd yn digwydd. A mae ffydd, wrth gwrs, yn golygu ymddiried yn yw yn dydi. Ydych chi'n gallu cael ffydd heb yn bod ni'n ymddiried yn yw a'i fod o'n goruwch llywodraethu dros yr greadigaeth enfawr a dros yn bywyda ni. A be mae'r awdur yn ei wneud ydy gwneud rhestr de. Dydy o ddim yn moesoli ynglyn â beth sy'n y rhestr. Ond mae'n dweud dyma sydd yn digwydd y mywyda pobl. A mae'n gwneud rhestr y daclus. Os da chi'n cofio am henod 1 a 2, oedd o'n galarnadyn, doedd, dwi ddim yn dall beth sydd yn digwydd, dwi ddim yn gwybod pam bod hyn yn digwydd, dwi ddim yn gallu gwneud synwyr bod pobl yn gweithio, ond os na'm elw iddyn nhw o'i gwaith. Ond fama mae'n gwneud rhestr. A dwi'n nabod pobl sy'n gwneud rhestra. Rhestr o bethau. Ac i ryw radda, maen nhw'n cael cysur allan o'r rhestra. Mae bywyd yn gallu bod yn ddyrus ac yn heriol, a da ni methu gwneud synwyr o fywyd. A weithiau pan da ni'n gwneud rhestr Tudur a falle, mae'n rhoi rhyw faint o, nid rheolaeth, ond dealltwriaeth a ffatrwm i fywyd yn dydi. Yr wythnos hon, os Duw a'i mynd, dwi'n bwriadu a da ni'n gwneud rhestr. A dwi'n teimlo bod peth o hynny yn yr hyn mae awdur Llyfr y Pregethwr yn gwneud. Yng nghanol i ddryswch a'i ddiffyg deall yn aml iawn o fywyd, mae o'n gwneud rhestr ac yn dweud, mae yna dymor i'r pethau yma i gyd yn ymbywyda. Diolch yn dweud maen nhw'n dda, neu maen nhw'n ddrwg. Diolch yn dweud maen nhw'n gywir, maen nhw'n anghywir. Ond o fewn bywyd yr rhan fwyaf o bobl, mae'r pethau yma yn digwydd. A mae reswm i Gristnogi yn gwneud rhestra weithiau, dydy. Da chi'n bod? Cadwch ati os da chi yn gwneud rhestra. Mae'n gofyn beth ydy'r pwynt, ac yna yn adnod 9, fel ddar ni glywed. Ar ôl y rhestra yma, mae o'n dweud, gwelais y dasg a roddodd Duw i bobl i'w chyflawni. Gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser, a hefyd rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Eto, ni all neb ddirnad yr hyn a wnaeth Duw o'r dechrau i'r diwedd. Ar ôl gwneud yr rhestr, mae'n mynd nôl i'r ymdeimlad yma o dwi'n mynd deall yn iawn beth sydd yn mynd ymlaen ar y ddeian. Dydw i ddim yn gallu dirnad yn gyfan symudiadau, dynoliaeth a gweithwyr, pobl dda a phobl ddrwg. Ond yn y fan yma, yng nghanol y drydedd bennod, mae o'n dod â Duw i'r canol. A dydy o'm yn gwneud hynny'n aml yn y llyfr os newch chi ddarllen trwyddo fo. Mae'n dod â Duw i'r canol ac yn cydnabod i ddryswch mae Duw yn goruwch lywodraethu. Mae ganddo fo'i fwriadau, mae ganddo fo'i gynllun, ac mi fydd o'n dwyn y cynlluniau hynny i ben yn ei amser o ei hun. Uwchlaw i ddryswch personol ef ac eisio deall bywyd a'i arwyddocad, y mae ymwybyddiaeth fod Duw yn llywodraethu. Mae'n ta 2 beth yma ar ôl yr rhestr da ni wedi gael. A dwi'n meddwl bod yr ail gymal i'r 9fed adnod yn allweddol yn y llyfr yn ei gyfanrwydd.
Mae'n dweud, gwelais y dasg a roddodd Duw i bobl i'w chyflawni, gwnaeth popeth yn hyfryd yn ei amser. Rwan, ta'r peth cyntaf di hynny, bod Duw yn griwr ac yn gynhaliwr yr hyn oll sydd yn digwydd. Ac yn hyn, mae gwerth i fywyd ac i'r greadigaeth ac i'r hyn da ni yn ei wneud. Eiddo Duw yda ni. Eiddo Duw ydy'r creadigaeth faith i gyd. Eiddo Duw ydy'r holl unigolion, bob babi, bob hen berson, a phawb yn y canol. A mae hon yn egwyddo'r holl bwysig yn y ffydd Gristnogol. Bod Duw yn griwr a fod Duw yn cynnal. Mae o'n deud ydy yn llyfr Genesis yn y dechreuad y creu Duw yn nefoedd ar ddeiar. A'r ddeiar o ddafluniaidd a gwag a thywyllwch ar wyneb y dyfnder. Ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfnder. Ond oherwydd na creadigaeth ydy, mae yna werth ac ystyr iddi hi i gyd. Nid canlyniad hap a damwain ydy y greadigaeth, ond bod yna griwr, meistrolgar, holl-alluog, cariadus, gofalus, wedi dod â hon i fodolaeth drwy ddirgel ffyrdd yn aml iawn. Ac fe roddodd y ddaear i'n gofal. Pwynt pwysig arall. Y mudiad gwyrdd. Fel Cristnogion ddyla bod ni ar flaen y gad yn hyn o beth, oherwydd mae Duw wedi dweud, da chi edrych ar ôl hon, da chi edrych ar ôl yr ardd yma, da chi edrych ar ôl y blaned hon, da chi edrych ar ôl y moroedd a'r anghenfilod a ehediaid y nefoedd a physgod y môr a'r rhai sydd yn tramwyo llwybrau y moroedd. Chi sydd edrych ar ei ôl i, chi di'r garddwyr. A mae hyn yn gysylltiedig efo'r ffaith na Duw ydy'r criwr. Mae'r pregethwr yn ei adleisio yn y fan yma. Mae o'n gyrwch lywodraethu. A dyma sydd yn beryglus iawn mewn seculariaeth yn aml, oherwydd i fod o'n dileu cyfrifoldeb pobl at y greadigaeth, ond ar y llaw arall, gwerth pobl a chyfrifoldeb pobl tuag at ei gilydd. Os nad oes criwr, mae yna ganlyniadau athrawieithol dyrys iawn i hynny ar gyfer dynoliaeth. Ac oherwydd na Duw di'r criwr, mae'n yn cynnal ni, ac felly da ni'n ddiolchgar am y niwd yn y bore, am yna sam ti, neu coffi falle, Arabia. Hynny yw bod y cysylltiad, mae Duw ydy'r criwr yn peri diolchgarwch yna ni wrth fyw bob dydd. Nid yn hawlu di'r dydd heddiw, nid yn hawlu ydy'r profiad yma, ond mae Duw yn ei ras wedi caniatáu, a dwi'n rhoi diolch i'r arglwydd. A mae'r cwbl yn werthfawr. Ac yn rhwng wrth hynny hefyd, gam ymhellach ydy, bod pob unigolyn wedi greu gan Dduw cariadus. Ar lun a delw Duw. Ac felly, da ni'n gallu deud, mae'r person yna'n fwy gwerthfawr na hwn. Neu'r baban yna'n fwy gwerthfawr na'r baban yma. Da ni'n gallu. Oherwydd maen nhw i gyd yn werthfawr. Da ni gyd yn werthfawr. Oherwydd bod y bod mawr wedi'n creu ni i droedio'r ddaear. Chi'n gweld yr egwyddorion sydd yn gysylltiedig hefo y ffaith fod y pregethwr yn cydnabod i am a Duw yn gorywch lywodraethu dros hyn i gyd. Nid jyst ffaith syml ydy, ond mae'r holl oblygiadau gwefreiddiol yma yn perthyn i'r datganiad fod Duw yn griwr ac yn gynhaliwr llawn cariad. Ac yna mae ganddo fo'r cymal bach, dwi'n meddwl, sydd yn galon i llyfr y Pregethwyr, a hefyd rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl.
Styriwch be mae'n dweud. A hefyd rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Yr awgrym ydy fod Duw wedi'n creu ni ar gyfer tragwyddoldeb, nid yn unig ar gyfer y ddeiar faterol yma. A fod na ysfa am y tragwyddol yn calonna ni, ac aniddigrwydd y mywyd unigolion a chymdeithas, os nad ydy'r ysfa a'r angen am y tragwyddol yn cael ei ddiwallu yn ei bywydau nhw.